The DC. Lero tikuyamba ndi nkhani imene ndiyokoma kwambiri makamaka kwa anthu onse amene akufuna kuti boma ili lichoke. Kutamveka nkhani ya age bill, anthu ambiri anadera nkhawa chifukwa ufulu wa anthu ukanaphwanyidwa. Awa amene akulamulira amene aona kuti zinthu zawo zavunda, mazira awo asukusa, akupanga mapulani osiyanasiyana ndi cholinga kuti zisankho zimene zikubwerazi azayende mobera, azayende moyera, azabere komanso azayende moyera. Choncho adakonza plani yawo yonena kuti abwerese bilu ya zaka imene ikutchedwa kuti age bill ku parliament. Koma ziwani kunena kuti chiseko chikakupana chakupana basi. Ku parliament kuli komiti imene imayang'anira za zimene zimalowa nyumba imachedwa business committee. Business committee imasankhidwa ncholinga kuti parliament isanalowe, parliament isanayambe kukumana, akaunikire zimene ziti zibwere kapena zimene anthu ati akambirane mu period imene parliament ikukumana. Ndipo dzulozuloli business committee idakumana, ndipo chosangalatsa nchonena kuti aboma amene chiseko cha apana, amene zinthu zawavuta, amene akufuna kuti aloweso mboma kawiri mobera moyera, atayibweresa biri imene ipa tebulo. Age bill ija yabandulidwa ndipo yalephereka, kusonyeza kunena kuti opposition awina, aboma alephera, kusonyeza kuti biri imeneyi sitting of parliament ikubwerayi sibwera. Undu uthenga wosangalatsa kwambiri umene ndikufuna ndikuwuzeni mama wa uno. Kunena kuti kuzera kwa leader of opposition, nkhani imene itabwera pa tebulo, anthu kumene kokosana ivomereze kuti ikhale nawo mu ndandanda wa nkhani zimene anthu ati akakambirane ku parliament akayamba kukumana masabata akubwerawa. Choncho amalawi nonse amene mmadera nkhawa kunena kuti candidate wanu mwachisanzo ngati APM sayima, ziwani kunena kuti kuyima kulipo ndipo palibe amene angamulese. Ngakhale tuolo age bill ikanakhala kuti achita pasi, sikuti ikanamukhuzanso tu APM ayi. Izi zinthu zofunikira kuti amalawi mumvese mmene amayendera malamulo. Lamulo likakhazikisidwa silimachita affect anthu amene akupanga kapena akuyimirira nthawi imeneyo. Mwachisanzo age bill ikanakhala kuti achita pasi, si ikanamuchita affect APM, ikanachita affect anthu amenewo akubwera kuchokera 2030 kupita uko. Lamulo silimayenda retrogressively, lamulo limayenda kuchita limayang'ana zakusogolo osakhala zakumbuyo. Choncho sangalalani opposition amene inu mmakonda dziko lanunso wa Malawi, musangalale kuti age bill ija yabandulidwa ndipo MCP zawavuta chifukwa iwowo akuziwiratu kunena kuti kuwina palibe, ndipo ngati angawine chachiziwikire achita kubera. Ichi ndiye chilungamo chake, ndipo kafukufuku akuchita kuonesa kunena kuti palibe amene akumufuna chakwera muno Malawi, ngakhale anthu aja akumunamiza. Izi zachitika ku parliament izi, tikuthokozeni inu opposition mutapita kumeneko munakayima nji ndi kumenyana nawo. Mukati muzipanga chocho nkhani zina ndi zinaso zili bwino. Ina ndi ya mathematics, pakana lero to amalawi sakudziwabe. Inuyo opposition mwakhala chete kwambiri, mukanapanga chotheka kuti mathematics chisogolo lake liziwike. Kodi anthu akavotera kuzera ku mathematics kapena manyo, chifukwa ayenyake amavoti amene ali a Malawi amene akufuna kusankha anthu akufuna ya manyo. Choncho tikanakondwa kwambiri kuti mmene mwamenyera nkhondo imene iya age bill imenenso imangobwera ndi cholinga kuti asokoneze nkhani zina, chifukwa tuboma ndilochenjera. Amati akaona kuti apanika dziko lonse likukamba nkhani ngati mwachisanzo za mafuta, zakusowa kwa forex,
kukwera kwa zinthu, fetereza kusowa, amabweresa nkhani ina kuachita divert ya Malawi kuti asamakambirane nkhani zija akambe nkhani zina. Ndiye iyiso kupatula kuti yamenyedwa ku business committee yalephereka, komanso inali njira imodzi yopusisira Amalawi kuti asiye kukambirana nkhani zimene zikuachita affect pano, azikambirana no za age bill. Choncho sangalalani, komanso inu a opposition samalani kunena kuti kodi nkhani imene iyi yachisankho cha 2025 anthu akukavotera kuzera ku simatηματiki kapena manyo. Tikanakondwaso kwambiri nkhani imene mukanayichita tako. Nkhani ina imene mukuyenera kuyichita tako inuyo a opposition makamaka mukapita ku parliament ndi nkhani ya mapension. Munayenera kuonesesa kunena kuti malamulo amanena kuti munthu akachita retire ayenera akhale 3 months asanalandire ndalama zace. 3 months ikangokwana akuyenera alandire ndalama zace. Koma kuno ku Malawi boma la anthu okuba ilili, anthu akumachoka terekeze a 2021 pakana lero sanalandire pension yawo. Nanga kuzakhalire a 2024, nanga kuzakhalire a 2025. Ndizomvesa chisoni kunena kuti munthu akuchita retire ndalama zake osalandira, 3 months ndikudusa, zaka ndikumangodusa, koma ndalama zake munthu yosalandira pakana ena afika pomwe alira. Ana akuzunzika tikunena pano, azikazi awo akuzunzika tikunena pano, kumayendera kuti akalandire ndalama zawo, kwena koso ufika kumene kujaso mwina akazu jaso ndikuyambaso kumamugona, kumamunamiza kuti tikuyendeserani zonse. Ndi ziko lovuta kwambiri, ziko la manjanjawidi, ziko la mafia, limene sitikanayenera kuti ife Amalawi tizilolwa mchitidwe umene uwu. Anthu akuzunzika kwambiri amene akuyenera kulandira pension yawo. Even a compensation omwewa kuti bujeni court linalamula kuti boma lichite compensate anthu kaya anapanga ngozi kaya anatani, ma compensation kulibeko pakana lero li anthu amangoyenda. Ndizomvesa chisoni kwambiri, and this is the duty of the opposition kuti muonesese kunena kuti mchitidwe umene usapitirire muno Malawi. Mchitidwe wina ndi chikhalidwe cha polisi. Apolisi spano anyanya aisandusa polisi ngati makoti. Apolisi kale lija ukati ukabapita amanena kuti ndi abale athu, koma lero li apolisi pangati kuli institution yokuba mwa akuba mose ndiye kukubedwa kwambiri ndi ku polisi. Katangale too much, munthu kupitako kumeneko kuti ukadandaule ukapusa mwalo modandaula kuti akakuthandize umamangidwa ndiwe. Mwana wina wa ku polytechnic kumubasi wamangidwa last Thursday, kumanga last week Thursday, atapita kulimbi polisi. Ndipo inu aosi ya kulimbi mulungu akuyendereni, mukuyenera kuti mwachite discipline anyamatano makamaka kuma CIDs. Mwana wapita kulimbi polisi kukadandaula kuti ine naberedwa tablet yanga, ndipo tablet iyo ndaiona pa shop ya munthu. Tablet iyo ndi yomweyo mwana uja ukachita ripoti Charles Magesi kukachita ripoti kunena kuti ndaberedwa tablet yanga, kukafika kumene kuja kutengana ndi wa polisi uja kuti akaione tablet ija, wapeza kuti munthu uja wapa shop uja atantenga osamutenga ndi phone ijayi, kupita naye ku station kukamfusa kuti mwana uyu akunena kuti tablet yake ili ndi inuyo, alati ndipite pa shop tikatenge. Ndiye abale anga muiwu amene muli mmakhala mulimbi kumene kuli polisi kujako ndi kunsika kuja kumakhala kunali depot yakale, munthu sungaende 2 minutes anangosika pasi paja 2 minutes kubwereraso ndi phone ina ya nyuwani. Ali tablet ndi ali aisi imeneyi ndikunena kuti ili ku shop, alayiwe ndi okuba ukumunamizira munthu kuti wakubera iwe ndi chisiru kwambiri lolo wankati. Mwana kulephera kunena kuti chabwino bwanji tikanapita tonse ndikayisonye tablet iyo, ali ayi ndi okuba. Kuzonyiza kuti wa polisi ndi bwana uja anagwirizana munyaki wa shop uja kummangisa mwana kuchokera lachinayi, osampasa chakudya, osampasa mwayi kuti mwana uja ayimbire azibale yake, wakhalako lachinayi, lachisanu, loweruka. Andala ena achisoni akupereka chakudya kwa mbale wawo ndi amene amuombola mwanayo kumuuza kuti upereke 100,000. Munya wake akufuna 100,000, komanso ku polisi kuno tikufuna 50,000. Ati compensation yomunamizira munthu yokunena kuti ati ndi okuba. Nizomvesa tu chisoni
kuzomba munthu agula mafuta pa filling station pa njinga ya moto basi kumpeza akuchosa mafuta jakuti asunge pena akagule ena malinga ndi crisis. Apolisi kumpeza ndikumulanda njinga ya moto ndikumulanda mafuta ndikumulanda so 400,000 kuteko tikunena pano atulukaso papero ndi mtengo wa 150. Koma ukafika ku polisi kwa amanena kuti bero ndi yaulere. Kuzunzana tokha kuzunzana. Ine ndimamva chisoni ndikamaona gulu lina la anthu likuzunzika andi apolisi mwanyanya kwambiri kuzunza anthu. Sindikudziwa kuti cholinga chanu chimakhala chani. Anthu akuzunzika koopsa m'maderamo kumangomangidwa opanda zifukwa. Nkhani yokuti ndi yokuti ikhoza kukambidwa kwa mfumu koma mmapeza apolisi pakana ammanga nayo munthu. Ndiyosiyana kwambiri polisi ya lero ndi polisi ya dzulo, polisi ya maiko amene maboma ena mbuyomu ndiyosiyana kwambiri ndi iyi. So ino opposition munayenera mutenge reading law kuti zinthu zangati zimene zisamachitike kuno ku Malawi chifukwa tangoganizani mwana wa sukulu kumumanga kuchokera last Thursday kuzamutulusa la Mulungu kuzeraso kwa munthu. Andi pakali pano patu mwana yakwene ati akapereke 100,000. Ndikupemphe iweyo Charles Magesi kumene uliko usakapereke 100,000 imeneyi. Ngati apolisi amadziwa kumanga munthu akakuimbira foni azanimange ineyo chifukwa ndi chibwana chachikulu chimene chochikuti azikazuza anthu munthu wapita kukadandaula malamulo kuti nkhani ja iyendese mu chilungamo akukalandiranso za chinyengo kondrama kuseri ndi kummanga munthu ja kumuopseza munthu kuti asakachite ripoti. Lero li apolisi akulephereka kuti athandize anthu chifukwa cha chinyengo. This is very, very sad in a democratic country like Malawi. Anthu ena amene ine ndimamvera chisoni ndikamakhala siku ndi siku ndi atolankhani. Atolankhani akuzunzika koopsa kuona ndalama imene amalandira ndi zimene anasayinira pa contract zosiyana. And institution imene iyi kapena mbali imene iyi industry imene iyi ya journalism inayenera iunikidwe bwino kwambiri. Kuli a lot of pain, kuli a lot of suffering makamaka amongst atolankhani. Lero limukayiona industry imene ya atolankhani is sinking simply because atolankhani ambiri akulephera kuti azilankhula chilungamo chifukwa ambiri ajama chidwa silenced ndi ndalama zimene amalandira kuntchito kwawo ndi zochepa ndi akapita kukatenga nkhani zichakuja amakhoza kuitemenuza nkhanija ndikukhalaso yonama osakhala kufuna yeye koma amafuna amusangalase munthu uja kuti alandire ndalama. Journalism is dying in Malawi. Ndizosiyana kwambiri ndi mmene amapangira maiko akunja. Atolankhani akunja amalandira ndalama za phamwamwa. Andi panayenera kuti ma institution ngati Ministry of Information, Ministry of Labor anayenera kuti aziyendera ma station wakuona kuti kodi welfare ya atolankhani ikuyenda bwanji. Anthu amene aja akuzunzika ambiri yayiwo akakhala kuti ndi asikana amangogonedwa kuti nanga ine ndipanga bwanji. Kutenga matenda osakhala kufuna koma chifukwa cha low salary. Andi munayenera kuti inuyo aboma mukhale ndi njira zowunikira kwambiri ma station, ma radio station, ma TV station kuona welfare ya atolankhani akuzunzika kwambiri. Akulandira ndalama yochepa ena pakana lero imafika po nthawi ya ngongole. Radio station yawo, TV station yawo kumanena kuti ati nanu ngongole ndalama osalandira masalale osatani osapasa anthu ndi osangoseka bwanji kungoiseka ujeni chifukwa ikuzunza anthu. And zonsezi zikuchitika ati you are watchers government, you are not taking any measures to stop this. It is very, very sad. Kunena kuti tizizuza atolankhani amene kalero tifeti kati tikamakhala ndi kumamva za atolankhani kuli ngati amalimu tenthani umazuwa kuti oh yes amene idi ndi tolankhani koma lero zinatha zonsezi zinatha chifukwa cha corruption. Maradio ena ndi afeki, maradio ena sanayenera kuti apasidwe license koma ndithu akuzunza anthu awo wantchito. Mabwana akuzunza anthu awo wantchito kungwazo zula pang'ono ndiye kuti ntchito atani akuchosa. So kaironso tini mabungwe ena akumatenga atolankhani from their station kupita nawo ku field kumaka agonesa osapasa ngakhale allowance.
munthu kumakhala kuchokera first day pakana the seventh day pakana mwina 2 weeks ali ku field zomwezi system yayamba yokuti ati ndalama tikusiyirani mu foni munthu wachoka kwawo mmene alili ngati ma drivers aja timanena aku maka haya ena amachita kumakapempha ndithu pa filling station kugwesa galimoto mpando ndikugona pa filling station mabwana ali m'mahotelo ndizomvesa chisoni kwambiri kuti maka haya owners akuzunza anthu awo kwambiri and panafunika regulation yabwinobwino yochita protect ma drivers. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka. Titokoze kwambiri INRB atazuzulidwa kunena kuti abandalama za maziphunzitsi kumulanje awalipirano sopano the DC atabangula. Izi zimenezo ndi zimene ife timakonda tikati kumenyera ufulu ndiye kumene koko. From Njeza village tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.